Molta. Oh, ci voglio la musica dei Genesis, eh? Eh sì. Vai! Che non ti si vedo con il cazzo. Sta registrando? Sì, penso di sì. Ho sentito qualche beep strano, no? Ah, no. Non si vede. Non va, infatti, perché Almeno il fiume. Un po' qua.